Venezuelankaxa markanxa juk'ampiwa jan walt'äwinakax uñanchasi, jichhakamaxa 16 markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki. China markampi ukhamaraki Rusia markampixa arxatarakiwa presidente Maduro marka irpiriru jan walt'äwinaka uñanchasitapata ukhamaraki ñanqhachäwi kunkanchäwinaka utjatapata. Qullasuyu markasaxa jisk'acharakiwa Estados Unidos anqaxa markankirinakaru golpe de estado amtäwinaka uñanchayapxatapata Venezuela markataki, aka jan walt'äwinakwa uñanchay utjañapawa yaqhäwinakaxa markanakataki sasinwa mayiraki. Defensor del Pueblo David Tesanos markachirixa jaytawayarakiwa p'iqinchäwipa jan walt'äwinaka utjatapata ukhamaraki ch'axwanaka wilakastap tuqina uñanchayasitapata. Relleno sanitario Alpacoma tuqina jan walt'äwinaka utjatapatxa gobierno central uksankiri p'iqinchirinakaxa mayipxarakiwa mäpita sit'antasiñapa ukhamata jan walt'äwinakampi ukhamaraki ñanqhachäwinakampi jani markachirinakaru chikanchayañataki. Gobierno municipal Jesús de Machaca markanxa autoridades originarias Makojma sutini p'iqinchirinakaxa uywara uñanchäwinakampiwa chikanchasiwayapxaraki ukhamata kamarana askirjama irnaqäwinakampi phuqhañataki. Uruguay anqaxa markanxa jalluw akurunakana wali jalluntaraki, jichhakamaxa 6000 markachirinakawa utjäwinakapata mistuwayxapxi jan walt'äwinaka utjatapata.